يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана вай барт ма-барри, марханах лаьцна жайна долор ду вай тахана. Марханах лаьцна жайна долор ду вай, хӀунда аьлча мархи бутт бу тӀебогӀуша, и вайна оьшуш долу хӀуманаш цхьаболчарна хууш хила мега, уьш керла девр ду цунна иза. Цхьаболчарна ца хууш хила мега иза, зиядатул Ӏилм хир ду цунна. И тӀаккха мархи баттах лаьцна дийца дуьйлур ду вай, вай ламазан жайна дуьтур ду вай долччахь. И вай мархи бутт дӀа ма баьллехь, вай дийна хилахьа, оцу ламазан жайни юхадоьрзур ду вай. Ламазан жайни юхадоьрзур ду вай, Ӏеламчу наха дукхачу хьолахь даша ду иза, тӀекхаьчча замане хьаьжжина, тӀекхаьчча замане хьаьжжина цара Ӏилма дуьйцу цара. Масала, хьаьж тӀекхаьчча хьаьжах лаьцна дуьйцу цара, марха тӀекхаьчча мархах лаьцна дуьйцу цара, джихад тӀекхаьчча джихадах лаьцна дуьйцу цара. Иштта Ӏеламчу нехан Ӏадат ду иза. И тӀаккха марха ша сиям бохуш долу хӀума, имсак бохуш долу хӀума ду иза. Ӏарбу маттахьа сиям боху, сом боху, сом боху хӀун ду? Цхьана хӀуманах сацвалар ду иза. Шен дегӀ сацдар ду иза. Яра именно шарӀангахь лууш дерг йоӀумий, маларрий, яаррий сацдар ду иза. Хьайн дегӀан лаамий сацбар. И тӀаккха и хьайн дегӀан лаам сацбо ахьа, хьайн дегӀан шахӀаваташ сацйо ахьа, зудчух кхетарх. И йоӀумий, маларрий, яаррий сацйо ахьа. Иза а сийлахь волчу АллахӀана доккха Ӏибадат ду иза, Ӏибадата, оцу Ӏибадато собар дан Ӏамо хьо. Собар дан Ӏамо хьо цо. Халонна тӀехь собар дан Ӏамо хьо цо. Хьайн дегӀан уггар чӀогӀа долуш долу марзо ю йоӀум, яар, дуьту ахьа иза. Хьан уггар чӀогӀа долуш долу дегӀан лаам зудчух кхетар дуьту ахьа иза. Делан дуьхьа. Делан дуьхьа цӀелли ден дитина ахьа иза. Фаджр тӀекхаьчча дуьйна да, пхьуьйра ламаз, меркӀаш ламаз хан тӀекхаччалц. И дуьтуш ду ахьа иза, и цундела собар Ӏамадо хьуна цо, лаахь а ца лаахь а, Делан Элчано хӀун аьлла? Шайн аьтту балахь зуда ялий, зуда ялий аьтто бацахь марха кхаба аьлла цо. ХӀунда аьлча оцу мархано собар Ӏамадо хьуна. Собар ма дезий хьуна хьайн дегӀан лаам чу юхаберзабан. И дегӀан лаам юхаберзабан аьтту бо хьуна цо. И тӀаккха Дала хьарам дина долчу долу хӀуманах кхетара, цу хӀуманах ларво хьо оцу мархано. Дала хьарам динарг Ӏад дуьту ахь дуй, милла хьарам долу хӀуманаш уьш хуьлийла, и Дала а хьайн деллачунна рицкъанах, Дала хьайн делла долу къадарах реза а волуш марха кхобу ахьа, АллахӀана, АллахӀера сатуьйсуш дуй. И тӀаккха вайн ма хаари АллахӀаний цун лайний юкъахь долуш йолу къайле ю яра. АллахӀ Дала вайн массо а Ӏамалах ял йийцина марха доцучуьнга. Делан Элчано аьлла-кх, и АллахӀ Дала дӀакъайладаьхьна иза малайкашна а ца хаьа оцу мархана йолуш йолу ял. АллахӀ Дала ша лур ду шуна цунах. Дала кхин хӀумма а дацахь, ялсаманна цхьана неӀара цӀе тоьхна. Ар-Райян аьлла. Ар-Райян боху хӀун ду? Райян боху хьагалла, хьагал юй, и хьагалла, и хьагал, оцу хьагаллаха гена ма яьллехь цунах Райян олу. И Райяна оцу марха кхобуш берш буй, царна кечйина ялсамани ю иза. Дала къематдийнахь Делан Элчано хьадискахь олу, хьалагӀовтта марха кхобуш хилларш мичахь бара? ХьалагӀовтта, Райян ялсамани ю шуна аьлла, и Райян ялсамани чу гӀур бу, и марха кхобуш берш чоьхьа ма бевллехь, сразу дӀакъовлур йолуш ю иза. Кхин цхьа а гӀур волуш вац цу чу. И марха кхобуш верг боху хӀун ду, и марха дуй, и особенно дукха дезаш хилларш буй, и марха особенно цхьаболчарна хӀора Ӏибадат дукха деза-кх, масала, цхьаболчарна ламаз дукха деза, цхьаболчарна марха дукха деза, цхьаболчарна джихад дукха деза. Меллаг Ӏамалш ма юш, но хьоьгахь цхьа особенно цхьа черта хуьлу-кх цхьа Ӏамал дукха езаш. И именно и марха дукха дезаш хилларш буй, и марханах самукъадолуш, и марха ца кхаьбча ца мегаш болу нах буй, царна кечйина ю и Райян бохуш йолу ялсамани вайн ма хаари. Иштта а Дала а, и хьайн, масалан, яра цхьаболуш болу тӀагӀуташ буй, масалан, тӀагӀуташ боху хӀун ду, и шен дегӀан лааман собар ца далуш берша, и уьш юхаберзабо цо. Уьш юхаберзабо цо. Куралла йолуш болу нах буй, уьш а юхаберзабо цо. Богатый болуш болу нах буй, дӀо тӀера чу хьешаш болу, уьш а юхаберзабо цо. ХӀунда аьлча, хьуна мацалла тӀе ма енехьа, хьуна хаало оцу мискачу сагигахь долуш долу хьал хаало хьуна. Иза массо а хенахь меца лелаш ву, хьо марха кхобуш хенахь меца вацара, масалан. Хьоьгахь ахча ду, хьайна луъург юуш лелаш ву хьо, амма хьуна оцу мискачу саги хьал девза хьуна, марха кхаба ма волавеллехь. И тӀаккха сагӀа дала волало и саг. Цунна хьал девза цунна, яра-м ша марха кхобуш хенахь вацара, важа массо а хенахь ма ву меца лелаш. Важа массо а хенахь ву меца лелаш. Цундела богатый верг юхаверзо цо сагӀан тӀе. ТӀаккха кура верг а охьатаӀаво цо, курачунна а ша хӀумма а йоций хаьа. Шегара жӀу дӀа ма яьллехьа, йоӀ-м ца юуш 2 сахьт ма даьллехьа, хаьа цунна ша хӀун адам ду. Мел чӀогӀа куралла шаьш волу саганна а хаьа шен мах 15 сахьт дӀа ма даьллехь йоӀ-м яаза, цуьнгахьа са еле-еле чохь хуьлу цунна. Лелалаш ца хуьлу иза, цхьа а хӀуманах самукъа ца долу цунна, вайн ма хаара, цхьаннах чохь лелаш долу хӀуманах самукъа ца долу кху дуьнен тӀехьа, мел чӀогӀа иза хилча а цунна йоам яа йиш ца хилча. Иштта марханна ма дозаллаш дийцина вер а вац, дегӀан могушаллина ма цо беш болу пайда ма буьйцур бац, хӀинца лоьраш, хӀинца а открывать деш, цунна болуш болу пайданаш, оцу желудке садоӀийтар, цо массо а хенахь болх бо, марха долчу хенахь цо садоӀу шарахь ца Ӏоза, цунна отдых ю иза, оцу желудке отдых ю иза, шарахь ца Ӏоза луш йолу, ца елча йиш йоцург. Амма цунна хьикматаш дуккха ду уьш дийцина дер доцуш. И да яра, окху Ӏумдатул Ахькам чуьра 174-й хьадис ду яра, цу тӀера долаш ду марха дийцар. И дуьххьара долуш долу хьадис Абу ХӀурайрагара хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا تقدموا رمضان بصوم يوم أو يومين», элира бах цо. Мархи бутт тӀекхачале, цхьа дийи, ши дийи дуьтийла аша марха ца кхобуш, элира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть Шаъбан буй вайн тахана? 29-й, 30-й Шаъбанехь марха ма кхаба аьлла вайга Делан Элчано. ХӀунда аьлча и важа сунната фарзанах отделить. Суннат дуй, аша гӀовшах ца кхетийта, суннатий фарзий гӀовшах ца кхетийта, сунната билгалдалийта, фарза билгалдалийта, цхьа дий, ши дий собар де элира бах, мархи бутт тӀекхачале кхаба ца кхобуш. «إلا رجلا كان يصوم صومه فليصمه». Амма шен цхьа Ӏадат долуш дӀавоьдуш хиллехь цхьаъ бах цо хьайнехк. Шен цхьа Ӏадат долуш, масалан, через день марха кхобуш хилла цхьаъ. Дауд марха кхобуш. И, масалан, по-любому нислар ма дуй цунна, и 29-й, 30-й, цу шиннех цхьа де нислар ду-кх цунна шен, через день кхобуш дӀавоьдуш хиллехьа, цунна кхаьбча хӀума а дац цунна элира бах. Я, масалан, понедельник, четверг нислойла цунна и денош, шен массо а кхобуш Ӏадат цунна иза хиллехьа, цо кхабарх хӀума а дац цунна аьлла, Делан Элчано билгалдаьккхира бах. Цундела и нежелательно ду 30-й, 29-й Шаъбан бутт буй тахана, муьлха ду вайна, 26-й Шаъбан ду вайна, хӀинца вайна 27-й, 28-й, 29-й. Дисна вайн кхо де. Цул тӀаьхьа 30-й под сомнением ду вай, дуьйса хилахь, 30-й хуьлура, ца хилахь, 1-й Рамадан хуьлура иза. Кхин кхо де ду-кх вайн 100% диснарг. Иштта, Делан Элчано 29-й, 30-й марханаха ларлойла шу, сунната марханаха а, фарз марханах отделить дан, тӀаккха, и цул тӀаьхьа вай, иншааллах, дуьйцур ду мархи бутт тӀе маца кхочу. Вай хӀинца как раз вайна хӀинца оьшуш хьадисаш ду уьш. Мархи бутт тӀе муха кхочу, мархи бутт дӀа муха болу дуьйцур ду вай. И, иншааллах, вукху хьадисга хьаоьцур ду вай иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.